Buongiorno, signorina. Buongiorno, che dà? C'è posta per me? Niente, è venuto soltanto chillo solito signore che ogni mattina viene a domandare voi. E che voleva? Niente, ha domandato se eravate scesa e sta passeggiando per fuori il palazzo. Va bene, grazie. Io vado a messa e Sì. torno fra mezz'ora. Fate i fatti vostri. Ai canna, ai canna, quella che mi fa pazza a me, ai canna. Il signore perché mi guarda? Quanto è buono, mamma viene un tocco. Vi sentite male? Oh, io mi vado in terra. E gamma mi stanno tremando sotto. Volete aiuto? No, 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 grazie. Grazie, io solo ce la faccio, grazie. Non credo. Mi pare che avete perduto i quarti sotto. Vi piegate in coppa e gamba, addrezzate. E parlato, parlato, a me basta una parola per farmi star bene. E chi la deve dire questa parola? Voi, voi, mia bella Margherita. Ah, non vi capisco. Gesù, e ci vuole tanto a capire. Se non sbaglio, scusate, ieri vi ho mandato una lettera nella quale diceva che volevi sposare. L'avete ricevuta? Sì, e mi pare che v'aggio risposto, no? Ma mi ha parlato in un dup. E io sono venuto appunto per sapere qual è sto dup. E che siete vedova, che stai? Ah, questo è tutto. Forse solo questo sa di niente, ma tenete una figliastra. E capirete, sta sempre con un cannoliere innanzi, non va. E beh, e che cosa posso fare? La posso mai uccidere? E beh, vedete voi. Quello dice pure vedete voi. Alle corte, mio signore, io si mangia sposai, ma sta solo io e voi. E va bene, va bene, se queste sono le condizioni. Vuol dire che cercherò di aggiustare le cose. Muove che chi caccia fa sposare male va torno. L'essenziale è che voi acconsentite a sposarmi. Ma sempre a quel patto, però. Signore, sempre a quel patto. E quando sarete solo, vi giuro che voi sarete il mio terzo marito. Ah, facci mamma. Ma scusate, voi siete vedova due volte? Sì, ma sono zitella, però. E non vi siete maritata? Sì, due volte, ma i miei mariti sono morti. Allora no, non siete zitella, siete vedova? Sì, sono vedova, ma sono zitella. Ah, donna Margherita, donna Margherita, non mi facete perdere la capa, vi voglio bene, spiegatevi bene. Siete vedova, zitella o maritata? Sono zitella, ve l'ho detto. È una fatalità, ma è così. E se non mi sono sposata un'altra volta è stata appunto perché temevo che mi capitasse la terza disgrazia. San Pasquale a io mo vago un manicomio. Facetelo per Dio, spiegatevi, Margherita. Ecco qua, mi spiego subito. O primo matrimonio mio combinai un tiro in America e sposammo per procura. Pochi giorni dopo mio marito si imbarcò per venire a Napoli, ma disgraziatamente durante il viaggio fu colpito da una sincope e murette a bordo piroscafo. Così io rimasi maritata e vedova pur essendo zitella. San Giorgio a Cremane, e o secondo? O secondo, a sera dello sposalizio, mentre si svolgeva la festa, arrivò un telegramma che annunziava la morte di sua madre. O povero uomo, per stesso dispiacere, sbattette faccia in terra e murette pure. San Biagio dei Librai. Capirete, ma mi capita terza occasione, ci ha già pensato poco a coppa, sì o no? E si capisce. Perché mi dispiacerebbe se mi avesse capitato la terza disgrazia? Ah, mi posso morire una maniera. E come? Io ti moro in culo, Margherita, lo sfizio rimane su della terza volta, tu non l'hai. E chi se piacere mio? Allora cacciamo subito le carte e stabiliamo la data per il matrimonio. Piano, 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 un momento, ci vogliamo scanagliare un poco. Ma che può scanagliare? Oramai ci siamo capiti, a essere tu o terzo condannato a morte. Mi mettete sotto braccio, cammino. Aspetta, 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 non mi tocca ancora, abbi pazienza. Perché? Mi volesse fare prima l'olio Santiago, comunione. Ma cammino, non aveva paura. Anime tutti i morti miei, aiutatemi voi.